Nyob zoo txog rau cov phooj ywg, ntawm kuv tshooj YouTube kuv yuav ua tsis mus txug tuab neeg, kuv yuav tsis mus thaij tuab neeg. Yog kuv tshooj no ces kuv yuav ua mus txug duab teb chaws thiab ua mus txug rau paj hmab paj ntoo, txiv hmab txiv ntoo xwb ces yog leej twg nyiam saib los saib. Ho ntawm kuv tus kheej ne yom, ces kuv nyiam mus saib teb chaws. Kuv xwb xav kom kuv pum nej lub teb chaws txawm hais tias peb yuav nyob ib leeg ib sab ntuj, nej nyob ib sab ntuj, peb nyob ib sab ntuj los kuv xav pum nej tej teb chaws, nej tej roob tej hav. Kuv nyiam saib duab teb chaws, saib toj roob hauv pes, saib paj hmab paj ntoo. Ces kuv tshooj no yuav ua mus txug paj hmab paj ntoo thiab mus txug duab teb chaws, mus txug dej tej, mus txug rau tej toj roob hauv pes xwb ces rau qhov tias kuv yog ib tug neeg uas nyiam saib los saib. Ntawm kuv tus kheej ne yom, ces kuv nyiam mus saib teb chaws, saib toj roob hauv pes, saib cog qoob cog loo nej lub teb chaws txawm hais tias peb yuav nyob ib leeg ib sab ntuj, nej nyob ib sab ntuj. Kuv tshooj ntawm no yog hais tias muaj ib hnub twg kuv ua tau zoo no ces kuv ua mus txug rau paj hmab paj ntoo thiab mus ncig txug toj roob hauv pes thiab mus ncig txug dej tsaws tsag tej. Yog tib neeg no ces kuv yuav tsis thaij vim rau qhov tias thaij tib neeg los tso rau hauv YouTube ntawm